Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa terjadi pada zaman ini? Pada tahun ini, tahun haji ini, umat Islam dilarang menunaikan rukun haji, rukun Islam yang kelima, ke Mekah. Apa sebab, apa perancangan mereka ini yang sebenarnya? Dengan asbab virus corona, COVID-19. Kalian tahu tidak? Kota Mekah itu dibina oleh kaum bangsa Quraisy Bani Hasyim, oleh keturunan Rasulullah, oleh keluarga Rasulullah. Tapi yang mengutip keuntungan, yang mengutip keuntungan di dalam kota Mekah, orang-orang munafik yang tidak mau berhukum dengan hukum Allah yang kafah. Saya selaku bangsa Quraisy Bani Hasyim, keturunan Sultan Alaiddin Said Maulana Abdul Haji Shah, Kerajaan Peureulak, yang mendirikan Islam se-Asia Tenggara pada tahun 1 Hijriah. Saya ingin menyampaikan, saya ingin meluahkan kepada kaum-kaum munafik, kepada ulama-ulama yang bersekutu, yang bersubahat dengan Pancasila, yang tidak mau berhukum dengan hukum Allah. Apakah yang anda perjuangkan di akhir zaman ini? Adakah anda memperjuangkan negara, anda memperjuangkan bangsa anda, ataupun anda memperjuangkan agama Allah yang berdiri atas yang hak? Tetapi bila kita kaji, kita selidiki, apabila kita memperjuangkan bangsa, tapi ramai dalam kalangan bangsa kita yang meruntuhkan agama Islam, tidak mau berhukum dengan hukum Allah yang kafah. Ini saya ingin menyampaikan kepada bangsa Aceh dan kepada umat Islam se-Indonesia. Ini sudah dekat dengan kemusnahan, kehancuran dunia. Dan nyoe bék jeuet keu sidroe bansa Aceh nyang teupeungeut bansa droe teuh demi teuwujud organisasi, demi teuwujud kumpulan-kumpulan droe teuh. Peugah bak bansa Aceh, "Wahai bansa lôn, peudong keubeunaran Allah. Wahai bansa lôn, bék neuikot huköm-huköm nyang dicipta oleh manusia. Neuikotlah huköm-huköm Allah, nyang ka geupeurintah di Allah. Udeb geutanyoe, maté geutanyoe ngon Al-Qur'an. Maka undang-undang geutanyoe Al-Qur'an. Agama tanyoe agama Islam. Huköm tanyoe huköm Islam, huköm Al-Qur'an. Kon huköm ciptaan manusia, kon huköm ahli politik manusia, kon huköm parlemen-parlemen manusia. Tetapi segala makhluk nyang na di langét mandum meuhuköm ngon huköm Allah. Tetapi makhluk kebanyakan di dalam bumoe demi mencari kepentingan, mencari pangkat, mencari takhta, mencari harta, mencari wanita, mereka sanggup, mereka mampu ditulak huköm Allah, dipeugah huköm droe. Hai jeuet peudong agama Allah. Yoi. Sabab agama Allah nyoe han jeuet meusulet, agama Allah jujur-jujur. Tapi meunyoe peugah agama droe, huköm droe, jeuet meusulet, jeuet peungeut rakyat. Nyan nyang lôn peureulée peugah. Nyoe karab trok keuhancuran bagi bansa umat ateueh rhueng donya nyoe. Apabila teujadi bak haji nyoe umat Islam han jeuet ék lé u haji, dilarang jak u haji, maka preh bala beuncana Allah beuneuteupeue. Baitul Makmur kiblat para malaikat di boh golongan teuk ya lakée merdeka bak Indonesia. Indonesia nyang bi merdeka pih Belanda. Belanda bersekongkol, hana geupeugah di Allah keuh. Yahudi, Majusi, Nasrani, mereka tidak pernah senang kepada bangsa Islam, kepada umat Islam. Maka mereka, awaknyan, uroe ngon malam iduek rapat, iduek musyawarah kiban cara ineuk panco agama Islam. Tapi sebagian ureuëng Islam, uroe ngon malam geuduek bak keudè kupi. Pat bisnis singoh. Pat tamita péng singoh. Tapi Yahudi, Majusi, Nasrani dan ureuëng munafék nyoe dimeusaboh ngon puak-puak nyan mandum, diseumiké kiban cara tapanco umat Islam. Allah geubri peuringatan, Yahudi, Majusi, Nasrani, mereka tidak pernah senang dengan agama Allah, dengan Al-Quran, dengan Rasulullah. Mereka merancang siang dan malam macam mana aku ingin menghancurkan agama tauhid, agama iman orang Islam. Aku ingin memperjauhkan orang Islam ni daripada Rasulnya, daripada Allahnya. Nyan gob iduek irapat sabe keudroe-droe, ineuk panco geutanyoe. Tetapi geutanyoe Sebahagian ureuëng tanyoe duek bak keudè kupi. Duek bak keudè kupi, pat péng tamong singoh, peue projek singoh. Tetapi aneuëk bansa, syedara-syedara tanyoe nyang ka lheueh reuloh moral, nyang ka lheueh reuloh akhlak, nyang ka piep éh piep dadah, nyang jieb ié mabök, nyang jak bak judi, nyang main game bak judi. Pakon jeuet lagée nyan? Karena kafé ka seumiké dari awai, Yahudi, Majusi, Nasrani harus umat Islam kurusakkan dulu. Di saat umat Islam ka jeuet kupeujeuet awaknyan ngon nabi nyan, ngon nabi awaknyan, ngon Allah awaknyan, maka Islam nyoe mudah untuk tapancô. Nyan anggab iduek rapat sabe keudroe-droe. Teutapi tanyoe kon deungon nyan. Tanyoe mentang-mentang geutanyoe na keukayaan takalon, na moto, na Honda, takalon ureuëng miskin ngon bajée brok ijak takalon siblah mata. Takalon siblah mata. Nyan dum sayang, bansa geutanyoe dijajah, agama geutanyoe dijajah, kiblat geutanyoe dijajah. Ha? Tapi geutanyoe hana seudar-seudar lom. Maka lôn pakat bansa Aceh nyang darah peujuangan, nyang darah syuhada, seumiké keu bansa, seumiké keu agama, seumiké persatuan umat Islam. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.